my summer morning routine. فنحن اليوم رح نقضي the whole morning together. فبعدني مخلصة جامعة، so صيفت officially يعني، so I have more time to do more stuff during the morning، مش مثل ب my morning routine للجامعة. إذا ما حضرتوا، make sure to go watch it. I don't know where I'm gonna link it، بس anyway، اليوم the goal is to relax and that's what we're gonna do. بس قبل بدي أحضر حالي شوي تقوع، يعني مش أكتر من هيك. Alright, so as you can see، خلصت وتحضرت وكل شي يعني. Now it's time for breakfast. فلأنه صيفنا وهيك، we have more time to take more time تنحضر ال breakfast. فرح أعمل pancakes اليوم وآخد وقتي يعني. I'm really excited. Let's go do this. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. يعني صراحة مش بس they look good، بس they taste really good كمان. بس أكيد once again مش كل يوم رح أقعد أعمل هيك أنا aesthetic breakfast، ما بعرف شو. بس once again نحن بالصيفية، it's Saturday، ف I have time يعني. Anyway، فأنا هلا بدي أعمل شي هيك شوي خاصة بالصيفية. I wanna paint، لأنه أنا وقت يكون عندي جامعة وهيك صراحة ما بلحق، ما عندي وقت. بس إنه بالصيفية بقدر لاقي وقت يعني to paint، even though بكون مشغولة كمان، بس مش قد وقت أكون بالجامعة. I'm really excited لأنه عن جد يعني بعمل disconnect من كل شي وقت I paint وخلص I relax يعني. ف I'm so excited. Let's go do this. Alright، فخلصت painting وهيك طلعت. So الصراحة I think it's really cute، يعني especially لل summer، انه رسمت like waves مع gold details and stuff، واستعملت two shades of blue، ف I think it looks good صراحة. Anyway، ف that was it for this video. خلص ال morning، صرنا بنص النهار يعني. So make sure to subscribe إذا حبيتوا هالفيديو، إذا you don't wanna miss my upcoming كمان summer vlogs، لأنه كمان رح أعمل my summer night routine، وكمان رح كون عم صور videos بتعقد like for real يعني. ف make sure to subscribe and I'll see you in this video next. Bye. Not okay, all I want.